loomulikult olen õnnelik, et tehakse kunsti ja et meie hoone peale tuli ja et selline kavand veel on, et kõik hooned ei pea olema kas hallid, valged, roosad või ühevärvilised. Et me oleme kultuuriasutus ja kui see on tehtud selline professionaalse inimese käe läbi kunstiteos, siis see on ju, annab juurde ju majale palju rohkem veel. Meil oli ka algul hirm, et kuidas inimesed suhtuvad sellepärast, et kultuurikeskus on valla esinduskeskus. Siin on kõik suuremad peod, vallavanema vastuvõtud. Need kavandid, mis tulid lehe peal, olid midagi muud. Ja tegelikult lõpptulemus on ju üliäge. Meil on omal ka, meil on kodus ka. Meil on puukujusid ja pilte ja kõiki. Veneaegsed, nõukaaegsed hooned, et need võiks vabalt olla kõik. Ei pea olema mingi eurovärk, kui sellised andekad inimesed, kes oskavad hästi teha, siis miks mitte? See on väga hea. See on, et ta annab linnale hästi palju juurde ja teine asja on see, et ta on hästi tehtud, kuigi seal see, ma ka ise natuke joonistan, aga see, et see poisi kuju või see pea ei ole hästi välja joonistud, see annab sellele natuke juurde. Kuna ma ise olen ka kunsti inimene, tähendab, selles suhtes, et ma olen ka lava inimene, siis ma pooldan seda ja öelge, et kutsikul edasi tipto. Aga miks mitte? See on väga hea, väga hea. Mina isiklikult selle vastu küll ei ole. Edu neile ja õnne töös. Ja mu midagi, mis on ikka. Lasevad edasi. Mulle ei meeldi, kui mingit nii-öelda jama sinna tehakse, aga kui on korralikud ilusad joonistused ja õige koha peal, palun väga, miks mitte. Palju parem kui mingid rõvedad seinad. Seal spordiväljaku ääre peal tehtud nii tore suvine suuke flora ja fauna.